Lagi mikirin apa, Bang Acit? Lah, emang gue bengong? Iya. Oh, itu gue inget teman-teman gua. Maksudnya ini tempat di sini, tempat gua bisa dikatakan kalau tahu orang kampung mah, kalau lagi bikin rekaman lagu sering beberekan, ya, sering beberekan, sering menciptakan lagu-lagu. Ini tempat dulu di apa namanya, tempat rekaman Ocit Ubur-Ubur, Ocit Ubur-Ubur di Ubur-Ubur. Dan ini juga, nah, ini dia nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini Nino kan? Iya. Bener, No? Bener. Lo bener nggak, Nino? Iya. Masih hidup aja lo? Abang gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat. Ya Allah, udah. Gue tadi lagi merenung-merenung di Kita situ. ketemu lu. Dengerin, gue lagi merenung-merenung di situ, gue lagi diem aja. Gue ini kayak di mana tempat yang gue kenalin? Ini tempat kita bikin lagu kan dulu Iya, sama, dulu. sama Trio Ubur-Ubur. 2014. 2000 Eh, 2000-an ya? 2013. 13, iya. 13-an sampai Iya. 14-an begitu dah. Iya. Cang Ocit kan? Ini Nah. sembarangan. Ini Cang Ucup Nirin. Oh iya, Ucup Nirin. Iya gak? Iya. Yang nyanyi Munaro. Sekarang Munaro udah ganti nama. Siapa? Mariani bini gua. Oh. Jangan tahu lo, cengar-cengir aja lo. Gua kalau inget ini tempat rekaman begini, No, Iya. gua jadi sedih hati gua. Ya, begitu. Bener sedih. Udah kagak siapa-siapa Bukan sekarang. Bukan sedih karena apa-apa, sedih gua karena inget lu Udah, lu gak ada ngopi, berubahnya, ngopi ya, ngopi gak ada ya. berubahnya pisan. Gua tanya dulu. Iya. Ini tempat lu kita bikin lagu-lagu ini yang tempat gua bikin ini kan? Apa maksudnya? Ini sekarang jadi kantor, Cang Acit. Hah? Kantor. Kantor sih ini, yang kerja kagak ada. Gue udah pas gue tanya yang kerja tuh bini lu. Tadi lagi nyapu, lagi ngepel. Kantor Ada keluarga namanya. Kantor keluarga namanya. Iya. Oh, lu punya anak sekarang satu ya? Iya, punya anak sekarang. Laki anak lu kan? Anak laki. Namanya kalau nggak salah Dewi ya? Hah? Dewi anak lu ya? Bukan, namanya Gilang, sembarangan. Gue kira Dewi. Dewi. Eh, sebentar. Sini teman-teman. Jadi teman dan sahabat di Ocit Ubur-Ubur, ini satu satu momen yang paling berharga buat gua. Ini tempat tempat gua apa ya? Sering ngobrol, ya, sering makan bareng, sering nyanyi bareng di sini, sering bikin lagu bareng di tempat ini. Tuh lihat tuh, ada tiga lelaki ganteng, termasuk gue yang datang sendiri. Sini nggak apa-apa, lu jangan pakai jauh-jauh tuh. Tuh pelototin tuh, siapa aja di situ, Trio Ubur-Ubur. Ya kan? Ya masih berkesan lah di hati gua, biar bagaimanapun juga dia adalah teman, sahabat, keluarga. Iya gak? Ya. Eh, No. Iya. Gua sih hari ini gua mau iseng, bukan iseng-iseng, gua akan mencoba ngadu nasib lagi. Siap. Gua mau bikin lagu baru lagi. Mantap. Hari ini gue sih, gua mungkin bisa berjabat sama orang dari mana kalau nggak salah ya, sebentar. Ini orang dari, bisa dikatakan orang yang hidung-hidungnya panjang kan banyak kan daerah India gitu ya. Ah. Kayaknya masih saudaranya Sanjep Sanjep begitu. Iya, yang dagang ular ya? Aduh ya. Dagang ular. Dagang ular. Marmut. Ah. Kali dagang ular. Pokoknya teman dan sahabat di Ocit Ubur-Ubur ikutin ya. Ocit Ubur-Ubur di sini mau rekaman. Jadi suaranya mau diambil ya. Terus napasnya dia juga mau diambil. Jangan ya. Jangan. Jangan dong. Kita di balik layar aja. Iya, pokoknya ini salah satu apa sih kalau bisa katakan, kalau kata orang di rekaman bilang, lu bagian apa namanya? Ranger. Arranger. Hah? Arranger komposer. Angel, ramai dong. Bukan arranger. Oh, arranger. Jadi ini orang ini. Jadi di balik layar yang bikin lagu Munaro, terus ada Cinta Ditolak, terus Cinta Digodol Kucing, Cinta Ku Belam-Belam. Ya. Ini manusia ini, orang ini. Tuh, begini doang gue kira ganteng Saat ya. ini juga. Tapi alhamdulillah, gue doain biar panjang umur, biar Amin, sehat. amin. Ini alat-alat buat rekaman udah siapin? Buat Udah siap, kita ke studio langsung. Hah? Ke studio langsung. Ayo di sini. Nih. Berarti dia udah lupa nih. Abang nih kayaknya nih. Iya, di sini kan studionya. Nih Bang, Mana sini kan? di sini Bang. Ke sini Bang. Ah, tuh lihat tuh. Kita udah banyak perubahan di studio ini. Coba. Oke. Ini studionya kita banyak perubahan. Ah, bukan. Ini bukan WC. studio. Ah, lu yang bener apa? Di sini, sini, sini Bang. Ini berarti sini Bang. Oh, Bukan. Kan ya? Ini. Eh, kok WC lagi ya? Sini, sini, sini. Iya. Lu sebenarnya kan masih normal kan ya? Masih. Ngapa jadi pikun begini lo? Kan udah lama kita nggak ketemu. Bukan apa-apa, ini WC. Masa rumah lu lupa? Gimana sih? Iya, ayo kita sekarang ke sini. Ah, lu kebanyakan makan capi meniti lo. Jadi ini tempat kita. Kok masih? Iya. Dulu bentar. Ini Gue sedih banget no kalau ngeliat begini no. Ah, Ya Allah, tempatku, teman sahabat masih nggak ada berubah nih, tempatnya masih begini tuh. Tempat gue bikin lagu nih. Ini ganunya udah habis makin tikus tuh. Tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini tempat tuh masih seperti yang dulu, tempat dan sahabat. Lampu nyalain apa no? Ini udah AC nyala. hidupin. Iya. Oh. Tadi kan dihidupin. Jadi teman sahabat, inilah tempatnya ya. Gue lagi juga menunggu nih orang dari India, masih saudaranya Sanjib apa denger-denger. Gue lagi nunggu dia. Duduk, duduk. Gue mau kolaborasi nih apa? Kolaborasi apa? Kolaborasi. Iya, kira begitu dah. Iya, kalambor ya. Nah, karambol, bukan karambol, bekalisasi. Bekalisasi. Tapi musik udah siap ya? Musik udah siap. Udah tinggal kita diambil suaranya. Ah, Kira-kira gurih apa kagak? Kalau gurih kita campur Royco dikit. Campur apaan? Royco. Jangan, Rasa jangan juga. Apaan? Ah, campur. Sama kentut lu campur. Udah. Pokoknya ikutin terus di Ocit Ubur-Ubur. Gua mau bebenah-benah dulu. Hidupin dong AC dong biar ini. Oke. Jadi sini. Nih, tuh. Nah, tadi nggak dihidupin ya AC-nya Tempatnya masih ya? begini. Gimana, Cang, kabar, Cang? Ya Allah. Masih sehat gua, Nao. Gua kangen ngeliat lu, No. Masya Allah, ini tempat gua jadi sedih. Tapi inilah teman sahabat. Jangan dilihat tempatnya, ya. Ini udah Tapi mulai hasil karyanya. Karyanya udah banyak ditonton di seluruh lapisan masyarakat di seluruh Indonesia. Seperti YouTube-nya Ocit Ubur-Ubur. Pokoknya begitu aja. Terus bersama Ocit Ubur-Ubur biar pada sehat, berkah dunia akhirat. Amin. Ocit Ubur-Ubur. Jadi ini nih saya bilang apa, teman saya masih keluarga besar Sanjib. Assalamualaikum. Salah.